Helo, fi yw Fion Elson. Dwi wedi bod yma'n Llangennwyd bellach ers mis Medi yn dysgu Cymraeg a cherddoriaeth fel rhan o Cynllun Pontio'r Llywodraeth. Byswn i'n gweud fy hoff beth am ddysgu yma yw cydweithio gyda cymaint o bobl gwahanol, ond hefyd cael y cyfle i arbenigo mewn pynciau yn amlwg y Gymraeg, rhywbeth rwyf yn angerddol tuag ati, a hefyd yn amlwg cerddoriaeth. Mae'n rili neis gweithio gyda'r plant a gweld nhw'n ffynnu yn allgyrsiol ac o fewn yr ysgol yn ymwneud â'r pwnc. O'n i'n colli'r her yn y cynradd fi'n credu, a felly pan des i ar draws y cynllun yma llynedd, fi'n credu oedd e'n gam perffaith i falle parhau neu ddatblygu yn fy ngyrfa fel athrawes. Felly, i unrhyw un sydd yn ystyried wneud Cynllun Pontio'r Llywodraeth, byswn i'n gweud wrthyn nhw i bendant roi go arni. Mae hi'n gwrs anodd, heb os, ond gyda'r cymorth iawn a'r mentoriad iawn, newn nhw lwyddo yn sicr. Hefyd, dyn ni yn deulu yma, mae'r adran Gymraeg yn arbennig a'r adran gerdd ac mae unrhyw problemau sy'n codi, fi'n gwybod lle allai fynd, felly fi'n ddiolchgar iawn iddyn nhw.